Di balik batuk pilek berulang, ada amandel yang meradang. Percaya nggak kalau si kecil sering batuk pilek berulang, artinya perlu cek kondisi amandelnya. Soalnya radang amandel juga disebabkan oleh virus atau bakteri. Salah satunya virus penyebab batuk pilek. Jadi virus tersebut bukan cuma bikin batuk pilek, tapi juga menginfeksi area amandel. Kalau terjadi berulang-ulang, virus atau bakteri bisa betah dan ngumpet di amandel. Ini yang bikin si kecil berulang-ulang kena infeksi. Untung aja sekarang ada madu Flybe yang bisa membantu meredakan radang amandel. Jadi ketika radang datang, langsung berikan Flybe 3 kali sehari biar si kecil nggak batuk pilek berulang. Buruan order madu Flybe sekarang!